Semu felici stasera di pudè ghjunghje à cantà in Cismonte, noi i Cravuninchi, per cuntinuà à trasmette è à purtà è à purtà a voce di a lingua è di a nostra cultura. Vulemu ringrazià tutti quelli di u Festivale di u Cantu Corsu, perchè ùn si sente parlà chè di festivale di canzone francese, ma annanzu à tuttu di a nostra cultura in primura è a nostra lingua. Hè per quessa chì viaghja a nostra storia, eccu, ci vole à falla viaghjà è ci vole à cuntinuà d'esiste è di fà campà a nostra identità. A canzona chì vene conta un fattu di storia chì hà cummossu a Corsica più di 200 anni fà. Hè a canzona Ind'u stu isulacciu. Ci sò stati i Corsi depurtati chì ùn anu mai più pussutu vede a so isula è e so coste è sente u muscu di u so parfume, di a so natura. Vulemu rende omagiu à tutti sti Corsi è vulemu dì à tutti: cuntinuate a nostra storia. Cum'è puru la tua a storia, mai sia dimenticata, presente in ogni memoria, in ogni core stampata, chì morti assassinati, i sianu resi l'onore, sò morti per esse stati Corsi. Campagnoli è pastori.